Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Batukel Official My Channel. Hari ini beta mau bicara soal isu yang, bukan isu sih, fakta yang lagi hangat untuk katong bicarakan, yaitu COVID-19 atau virus corona. Virus corona asal muasalnya dari Wuhan, Cina. Terus merambat ke beberapa negara bagian yang akibatnya sangat fatal seperti Italia dan beberapa negara lain. Terus virus itu berjalan dengan cepat sampai tiba di Indonesia, lalu berjalan lagi sampai di ujung timur Indonesia, Maluku, tepatnya di kota Ambon yang sekarang beta lagi tinggal. Awalnya pemerintah bilang soal COVID-19 itu tanggapannya santai. Mungkin beliau bicara derajat Celcius panas Maluku ini terlalu panas sampai COVID corona tidak bisa masuk. Hasil dari takabur itu, akhirnya COVID-19 berhasil masuk di Maluku. Entah itu karma dari sebuah pernyataan sang penguasa, beta seng tau. Baru-baru ini, ODP empat orang di salah satu rumah sakit di Kota Ambon. Kemudian dari hasil lab bertambah satu PDP. Lalu beberapa hari kemudian naik satu pasien positif COVID-19 dari hasil pemeriksaan. Anehnya, yang positif kena COVID-19 itu bukan warga Ambon asli. Dia orang dari luar sana. Beta sebut saja dia dari Kota Bekasi. Datang di Ambon dengan keperluan kantor atau seminar di salah satu hotel di Kota Ambon, lalu tiba-tiba dia terpapar COVID-19. Entah dia terpapar di Ambon atau dia terpapar di luar sana. Di luar kota maksudnya. Nah, dia datang dengan teman, 14 orang. Sekarang, satu orang itu sudah positif COVID-19, dan 14 orang itu lagi diisolasi di salah satu rumah kesehatan yang ada di Kota Ambon. Beta mau bilang begini, yang lalu terkait positif satu orang itu pengumuman dari pemerintah atau dari pihak rumah sakit, lalu ada himbauan yang disampaikan oleh pemerintah daerah untuk masyarakat Kota Ambon kalau bisa di rumah saja. Social distancing namanya. Selama 14 hari. Sama kebijakan pemerintah pusat pun seperti itu. Iya, benar, memang. Itu bagus. Tapi kalau tanpa sanksi, orang Ambon tuh seng dengar, orang Ambon tuh anggap remeh, orang Ambon tuh pandang enteng, orang Ambon tuh acuh. Mungkin dong pikir COVID-19 itu atau corona sebatas nama, atau mungkin seperti permen atau gula-gula. Beta cuma bilang par katong samua basudara, kalo nyawa, beta pung nyawa, ose pung nyawa, katong samua pung nyawa, orang-orang yang katong sayang, dong pung nyawa lagi terancam COVID-19. Wabah yang katong seng tau akang pung bentuk dan model seperti apa. Tolong jua, kalo pemerintah bilang katong untuk di rumah saja, katong di rumah saja. Seng usah katong anggap remeh, katong kaluar, katong seng taku. Tiba-tiba lai katong pulang su tajangke. Lalu bagimana deng katong keluarga di rumah? Itu dari pemerintah. Sekarang beta mo bilang bagini, kalo misalnya katong dirumahkan, lalu bagimana dengan orang-orang yang kerjaannya setiap hari menghasilkan uang dengan cara bertemu orang? Contoh, tukang ojek, sopir oto, orang bajual di pasar. Itu bagimana solusinya? Pemerintah buat kebijakan harus lihat aspek itu. Kalo PNS atau pekerja-pekerja BUMN yang lain, oke, dong pung gaji kok. Jadi santai-santai saja. Tapi bagimana kalo yang pekerjaan serabutan? Satu hari seng kerja, seng makan. Iya kan? Nah, itu mestinya harus dipikirkan juga. menjadi satu kebijakan dari pemerintah daerah. Beta cuma mau bilang kalau Kota Ambon sekarang darurat. Menurut beta ya, itu menurut beta. Karena katong selalu dihantui dengan kata corona. Kalau beta pilih, beta lebih baik mengamankan diri di rumah daripada aktivitas-aktivitas yang menurut beta unfaedah lah. Seng ada guna apa-apa di luar, pi nongkrong. Karena sampai hari ini, beta masih lia orang, sampai tadi malam ya, sampai tadi malam, beta lia orang masih ada di mall. Itu beta sengaja jalan. Masih ada di pasar kemarin. Orang masih bisa nongkrong, masih bisa ketawa ketiwi di tempat nongkrong anak muda di Kota Ambon. Beta seng mangarti, mungkin dong ini tuli ka, buta ka, atau pura-pura. Beta cuma hanya taku dong tajangkel, dong pulang ka rumah, dong pung orang rumah tajangkel lai. Lalu katong seng kuat muat korban ini deng oto. Nah, daripada samua itu katong pikir susah, mari katong sama-sama sadar, warga Ambon, katong sama-sama sinergi dengan pemerintah, ikuti aturan main pemerintah, katong di rumah saja jua. Ya. Katong jaga Ambon ini bae-bae, katong baku jaga sama-sama katong bae-bae. Jang sampe COVID-19 ini makang korban banyak di Kota Ambon. Cukup satu saja orang Bekasi itu. Beta doakan semoga katong samua, beta, ale, katong samua orang Ambon, jangan sampai tajangke deng panyaki bodo itu. Virus wabah yang mematikan. Itu saja kapa dari beta. Beta harap kawan-kawan atau basudara samua yang mau dengar, silakan, mau nonton video ini, silakan. Beta cuma hanya bicara soal beta pung keresahan saja. Sekali lagi beta bilang, mari katong di rumah saja sampai tunggu masa tenggang waktu dari pemerintah buka bahwa katong bebas. Oke, mungkin beta seng akan bicara banya, cuma hanya itu. Beta tutup dengan mudah-mudahan Tuhan jaga Ambon, Tuhan jaga Maluku, Tuhan jaga katong samua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.